Ati hae tiwi me whakawhiti atu tātou I nai nei kia Parekura Horomia māngai take Māori o te rōpū reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Skari. Mana pāti e hoa pe heo whakaaro. E mahi u tēnei konei ronga atu ki te kōrero hone e pirangi hei peka ana hei whaiata muri a tona rōpū engari kei te mahi a hone I te whare miere. Kāre hei peka ana. Ka wehe rua rānei te pōti Māori I te whakatūnga mai o te mana pāti. Ki tatu te nui o ngā kaipōti I te wehe pēra ia te mahi o actor au ka nahinara e te whakaaro rātou nā wai te tangata e tūpai I reira. Akoni ka ki tatu tērā. Rōpū Tōranga Pū Māori kei tētahi taha, mana pāti kei tētahi taha. Akene pēr nō koutou te painga, nō reipa te painga? Tēnā no wetahi o ngā whakaaro, engari waiho te atu tērā mo te wā e peka ana hone. I te rangi nei, I konei ke hone kei te mahi atu. Me kōrero tāua mo tōro he pōti, mo te ikaroa rāwhiti, e kore te kāwaratanga mo te nuku I tōna hia kia kēria te papamoana e Petrobras, ara te papamoana o rau kumara e Petrobras. Ahakoa ngā whakahea te whānau apanui me Ngāti Porou ki mui te premia I Nāpō. Ka tohe koe ki te premia me te kāwanatanga? E tohe atu I rochi a rātou ki te premia, nā te me e take nui tēnei, e tika atu e mau tūpatu atu te kāwana, hei ronga atu ki te aue o te haukainga, te whānau I reira. E mataku ana koe kei tai tēnei tohe ki weri ara ki te wāhi e tutu ai te puehu? Kare e mate. Nā te mate hoki e tere haere te kāwana e kare rongo ki te aue o te kāinga. Don Bresh, Parekura, kua ara mai anoa Don Bresh, me wehi rānei te ao Māori? Nā te mate hoki e moe hatu tātou ko tēnei no wetai o ngā tino tangata e mau ana te ahu o te kaki whero mō ngā take Māori. E wiri atu au mo tona tai roto te kāwana. Ka mahitahi te rōpū reipa ki a rātou o ACT? Kāre tai atu tātou I reira. No tō rātou tino kiko hei ngatia ngā take Māori. Peo whakaaro ki te pire tāpiri mo te reo tātaki, Parekura hea ki ngā kōrero kei te whiriwhiri hia taua pire I tēnei wānei? Nā te mate hoki I te tū o te kawanata te charter, I reira ke ngā tuhinga mō ngā take Māori e pāna ki te mahi pāhoa mō te pauaka. Engari nā te tino wehe ka e makare atu rātou ngā tuhinga pē rātonu. Kāre tika e waiho tiatu I te pauaka whakaata Māori. Anake, nā te mate hoki ke a rātou ngā kai tono te pōri me ngā kai whakahaere o ngā teihana e tautoko tiatu te mahi Māori e puta te whana Māori. Tākuna titiro Parekura, ko te ngako o taua pire, he whakakore atu I te kauenga a te reo tātaki ki te whakapāho kaupapa Māori. Ka raruraru rānei ngā hōtaka pēnei I tēnei marae me wakahuia? Tēnā no te me rochi āku nā te raruraru pē tukahatu te kawanata I nānei mō te pūte. E kāre hoki atu ngā whana pēra I a marae e te kārere e hopu pūtea mō te teihana a kuni ka ngaro haere. Tēnā no te wiri rochi āku mō te tuku, te nui o te kōrero mō te pūte. E whakai ana koe kia whakapāho tia tonu tia e ngā hongere pēnei tēnei te reo tātaki nei, ngā kaupapa Māori ki te motu, me hoa atu rānei te katoa te mana whakapāho I aua momo kaupapa Māori kia whakaata Māori. Kāre he tika tērā, nā te mea hoki e pai ana te haere o te pauaka whakaata Māori, engari nā te nui o ngā tangata e ora ana I roto te whenua nei, Scotty, e mātaki atu koutou e tū ana I runga TVNZ. Tēnā no te mea, nā te nui o te motu e mau whatu mō koutou. Tēnā koe Parekura, ngā mihi nui ki a koe moe nā kōrero I tēnei rā. Kia ora rā.